N'aggio capito, che che è sta machinetta ccà nnante, che ch'ata fa cu sta machinetta? Eh, don Peppe, un registratore digitale. Che è? Un registratore Ah, un digitale. registratore, aggio capito, un registratore. E ch'aggia fa io cu chisto? Dovreste salutare il mio sito Tresciopolis. A chi? A sito 'e chi? Il mio sito Tresciopolis, zio Peppe. Eh, ah, sì, 'e solde. A chi aggia salutà? Che no... Il mio sito Tresciopolis. Trisciopila? Internet. Tresciopolis. Ma io non conosco a nessuno di sta gente, a chi mi facete salutare, scusate? Il sito Tresciopolis che sta parlando di voi, zio Peppe, tantissimo che sta Ma io non facendo. conosco a nessuno, abbiate pazienza, voi mi trattate da casa mia. Scusate se la chiamo casa, questa è una baracca. Voi entrate qua dentro e gli hai portato a sigaretta, già siete 4 o 5 voi, che stai a per il comune. Ma chi vi conosce? Chi va mandato qua, abbiate pazienza. Siamo... Internet. È il sito Tresciopolis, zio Peppe. Ma io non la saccio sta gente, non la conosco. Ma conoscete internet? No, Come non conoscete internet? non la conosco, eh, scusate, che conosce la forza. È il mezzo di comunicazione più importante del ventesimo, del ventunesimo secolo, zio Peppe. Eh, sta gente vecchia non ha mai saputo. Zio Peppe, guardate, almeno ripeto, perché la gente pensa che voi non ci siete più. Se dite il nome Tresciopolis. Trisciopilo, Tresciopolis, zio Peppe. ha detto voi, sta bene ritta così. Zio Peppe, e poi ci sta anche un gruppo su Facebook. Soffessa? Su Facebook, zio Peppe. Soffessa loro, come la fotta a me che loro soffessa? Non ti dico io no, abbiate pazienza. Io vado a dire le parole, perché già sono nervoso. Sapete, quando ero nell'età, io non sono più guaglione. Ma se io faccio alla già tenevo 93, 94 anni, ma non so quanti anni hanno passato. Non lo so. Quindi, vabbè, quindi ignorate completamente che Tresciopolis, che Facebook si stanno occupando di Non voi. ho mai inteso, non so a nessuno, io conosco poca gente, conosco parrucchiano, conosco poca, o sacrestano, conosco poca gente perché non esco più, non esce, non esce più. Va bene, io non esce più. Don Pi- Peppe, se non dite Tresciopolis, la gente non ci crede che vi abbiamo incontrato veramente. Triscioccoli, Trescioccoli, Tresciopolis, Triscioccolis. Tresciopolis. Eh, no, no, andiate, andiate. Uscite pure.